Assalamualaikum dostlar, sizlermen birge Ali Kizet. Bugün bizde Roblox oyun jalgastıratın bolamız. Jäne de menin qasımda adettegidey Mikis. Ey, assalamualaikum dostlar, sizlermen Mikis. Ya dostlar, короче, bugün bizler tağı da istoriyadan ötetin bolamız. Qorqınışlı poyızdın istoriyası. Короче, Mikis, qara. Mına jaqta bir poyız var. Томас деген білесің ба, бетінде адамның суреті бар. Томас деген поезд кәдімгі мына біздің Қазақстандықтың дей поездар емес, мынандай. Ол өзгеше тепловоз деуге де болады. Сондай поезд, короче, бізді ана туннельден қуалайды осы рельс бойынша. Ал біз болсақ сол неден қашуымыз керек. Алдымызда түрлі кедергілер болады, достар. Лайктарды басыңдар, сіздерге осындай видео ұнайды. Кеттік, мына жерге барып тұрайық. Ана екіншісі бар, қарам, мына жаққа да баруға болады. А, бізде еще 15 адам керек па? Иә, жоқ, 15 адам ба, 15 адам ба, или білмеймін. Айтыр, тұра берейік. Ал достар, короче, біздер поезға отырдық, қазір туннельге баратын боламыз. Микс дайынсың ба, қайдасың? О, қызың қасында отыр отырсың ғой. Маңыз не істеп жүрмей басында. Отыр орның, ал күліп отыр, ана қара. Күліп мәз ғой қазір, мынау яғни барса келмес сияқты туннель достар. Өте қорқынышты, барған адам шыға алмайды бұл жерде, Микс. Ал басталды достар. Өте қорқынышты, бірінші рет ойнайды отырмыз. Міне картаның аты достар, ойнасаңыздар болады. Тек. Қараңдар, елес пойыз кетіп жатыр, көрдіңдер ғой. Йо-майо, чегі жоқ қой мына пойыздың, қара, артық. Соны айтамын ба? Е, фонарик бар бізде, міне бірді бассаң. Оп, ұзым фонарик қой, кам қолым. 2 метр болып тұр. Фонарегім жанбайды ғой. Жанат, жанат міне. Тек қара ар жаққа адамдар кетіп бара жатыр. Может, ар жаққа барамыз, а? Или бір келе ме? Қара. Не, пойыз келе жатыр, қара. Ой, тұрын көрейік те, давай. Жүр, еркек қыз ғой, давай қорықпаймыз. Қай мен қаштым. Томас, Томас деген пойыз ғой, достар, қараңдар, пойыз. Ойбай, түр жаман ғой. Пойыз өтіп жатыр. Йо, пойыз келе жатыр достар. Мә, мыналар алға қарай кетіп қалды Миксер. Так, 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 мыналарға соғысып қалмау керек. Былай-былай смело өте беру керек. Так, пойыздың вагонының үсті. Мына жер опасный. Мына жер. Йо, далаға мен алик. Ойш. Йо, ой, артымызда келе жатыр, походу. Мен мына жерде пойыз. Ә, абай, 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 абай. Жарылып отыр ма? Атып отыр. Ой, атып отыр. Мен қара мына жерден. Атым ба бірдеңе жарылып отыр ғой. Мына өлді жұрттар бір екеу. Йо, мен қашамыз сияқты пойыз. Ә, әне келе жатыр достар. Томас деген пойыз. Әне түрін көрдіңдер ма? Ойбай. Есікті аш, ойбай. Қайда, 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 қайда? Абай, абай, абай. Йо, сендер алға кетіп қалдыңдар ма? Ой, бір. Масқара, есік қалай? Ай, мен қысып қалдым. О, астына түстім. Ұр ана бөшкілер давайла жарыласың. Ашамыз достар. Келе жатыр ана менің артымда. Микс. О, Али өліп қалдым. Өлдің мәне неге? Секіріп кеттің мәне? Құлап қалдым. Ой, бұл қысқа. Ара мен әлі келе жатыр мына жердемін. Ойбай, алдымыздан шықты. А, мынау добрый достар, қараңдар. Көзі жанбаған анау қызарып келе жатыр арттан. Қашамыз! Микс, не болды? Өліп қалдың ба не? Өліп қалдым, йо. Кәмен, да қанса өтіп көрейін, не бар екен қазір, біліп аламын сосын алдын ала. Қара, мына жақта ирелеңдеген рельс бар екен, қара. Мен сонда анау мына жермен келе беремін ба не? Әне достар, Томас деген пойыз. Мына жерден шыға алмайсыңдар деп еді. Көрейік ал, шыға аламыз ба екен. Қараңдар, келе жатыр. Неге қалай ана секретін жерден өте алмай қалдың ба не? Иә, иә, астына түсіп кеттім. Йо-май. Қазір өтеміз тағы да. Так, мына жерде аңғара ирелең деген жер бар екен Миксе, содан кейін. И бір қыз алдымда жүгіріп келе жатыр, артымда тағы біреу келе жатыр. Ананың дауысы, ойбай, шошып кеттің ғой. Дауысы жаман ананың. Йо-май. Ой, сен өт, ой. Давай, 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 жүгіріп келе жатыр. Мә, бочкілер тағы да мына жерден жарылып кетуіміз мүмкін. Так, арамызға адамды алыстау салу керек кішкене. Бочкілерден абайлау керек. А, ну жарылды, алдымдағы да жарылды, артымдағы да. Артымдағы да жарылып қалды. Масқара. Ема, бір өзім қалдым, Микс. Давай сен отасың. Мә. Бір өзім келе жатырмын, алдымдағы қыздар бочкіден өлді, артымдағы да өлді ғой, прикинь. Йо-мо. Йо, ортасында мен қалдым. Ортасында жүру керек, иә, басында кетпеу керек. Қараңдар мына жерде пойыз. Мә, мен тіреп қалдым. Мен жол жоқ, анау келе жатыр. Ааа, келді. Жіберді. Мына жаққа қарай қашамыз.
Йо-моё, достар, лайктарын басыңдар. Бір өзім өтіп келе жатсам, былай қарай қашамыз, қара, алдан пойыз келе жатыр. Ойбай, ана тірел. Мен жер қап қараңғы, микс өттім мен. Қойшы. Өттім. Молодец. Бір жерде тұрмын. Рат, ана пойыздың дауысы шығады бір жерден. Томас, қайда пойыз? Микс? Ау. Так, на рычаг басыла ма? Басылмайды. Фонарик жағала. Біздер барай. Арттан келе жатыр, достар. Мә, әне келе жатыр, Томас. Екінші басқа жолдан келе жатыр, Микс. Масқара. Келе жатыр, әне. Жібер мені. А, жүгірілді. Ура. Мә, әне қара. Бір өзім. Ой, шошып кеттім ғой. Мә, Микс, мынаны көрсең, кәдімгідей. Йо, елестер ма, скримерлер ма, бірдеңе шығады ғой алдыңнан. Ой, мен қазір сен көресің ана да қанша өтіпсің енді. Қара, бір өзімді қойып келе жатыр. Ешкім тірі қалмады жаңағы 10-15 адамнан. Вокзалдасың ба, Микс, сен? Вокзалда тұрмын. Алдымда бірдеңе жол көр. Ойбай! А, дауысың қара. Космический камни. Мә, достар, қараңдар мен. Ғаламшарда жүрмін, прикин. Сатурн, Нептун, Уран бәрін көріп тұрмын мына жерде. Мен мен деген андай космоста жүрмін ғой, қара, айды көріп тұрмын. Жеме, пойыздар өтіп жатыр. Так, до конца өтеміз, осылар лайктарын басыңдар. Қай жерге дейін бара аламын екен? Так. Так, мына жерден былай. Томас деген пойыз ғой, ну деген. Өте қорқынышты. Мен бір ақ жолды көріп тұрмын, Микс. Может, сендерге баратын шығармын қазір. Или құтыланба, мә, керемет жер екен, ара. Сарқырама, тек, мыналардан құлап кетпеу керек. Мостан өтіп бара жатырмын ғой мен, ГТА-дағыдай. Қараңдар, уф, демалып алайыншы. Алло, келе жатыр артымнан. Қалмайды, достар. Ай! Йо! Не болды, төбеме бірдеңе түсті. Найзағай ма? Мә, жоқ, тірімін. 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 Әлі келе жатырмын, бір өзім келе жатырмын, достар. Мана 15 адам қайда, Микс, қайдасыңдар? Ай, өліп қалдым. Қасқалар, не қалай өлдіңдер? Секіріп кеттіңдер ме? Иә, артымнан не кеше жүр. Асқа керек еді, ана пойыз жайлап қуалайды ғой не. Артымнан келе жатыр, кәм жүрек түшірады екен ана скримерлер. Оппана. Мен заброшный бір жерге. Ойбай. Уу. Мен заброшный бір жерге келдім, қара, пойыздар. Ескі құсқо кәдімгі. Бір аппақ бір есік көрттім. Рельс бір жүрек алмай ма? Бұруға болмайды екен. Томас деген пойыз артына келе жатыр. Жете алмай келе жатыр, Микс. Қара, бір аппақ жерден шықтым. Ой! Көрінбейді, көрінбейді, қайдасың? Қара! Бір өзім бірге бір тұрмын пойызбен. Аха! Түгілі сен дөтсің бәне? Білмейін, бір жерден шықтым мен, прикин? Жарылды ана, өліп қалды, прикин? Оттым мен, Микс! Оттым! Ана өзімен өзі жарылып қалды, сен қайдасың? Вокзалдан шықтым мен. Міне. Мына жақта кетсем, жүр, тағы бір өтейік, Микс. Саған көрсін. Енді достар, мен бір өзім ұттым. Смел лайктарын басыңдар, сразу қараңдар. Оңай ма екен? Оңай жалпы, тек жүгіре беруің керексің, бірақ. Мынаққа, мынаққа отырайық, Алекчин, мынаққа, мынаққа. Екеуміз ба тек? Давай, екеуміз отырып көрейік. Кеттік. Ей, сен мені шығарып жібердің ғой жоқ. Тек, достар, қазір ашылады мына телепорт. Біз осы жерге отырып алайық. Мен мынау келді ғой бізге қарай. Так, осыларды алға жіберіп керек, асықпау керек екен, Микс. Мына жерде ең соңғы жүру керек. Қазір көрейік, достар, Микс қалай өте алады екен. Осы өте алмаса, онда Микс бот қой, таза. Так, мына жерге отырдым. Білмеймін, картам бірінші рет өттім. Мен де білмеймін, бірінші рет өттім ғой. Қара, алдыңда чемпион отыр ғой сенің, ей. Мынау не, мен қыздар басыма міне береді менің? Кетші, басқа жерге отырайыншы, мына жерге отырайыншы. Мен қасымда аны көрдің ғой, өліп қалды. Көрдім, менің духым ғой. Көрдің ғой. Так, тағы да өтеміз походы, да? Өте қызықты, өте қорқынышты. А, міне, 4 адам болып бастадық, Микс. 4 адам болып. Фонарин жағып ал, главный. Асықпа. Жүр, артқа барып қайтайық. Мен 5-ші адам болдым. 5-ші адам келді ма? Иә, 5-ші адам екен. Давай, осы жерде отырып тұрайық. Қа, пойыз келеді, аналар қашуды бастасын бірінші. Фонарин жанбайды, наға? Фонарин. Зәрдік отырып қалған ба? Жанып тұр ғой, маған жанып тұр, білмеймін. Третий лицемен жүрсің ба? Иә. Маған жанып тұр, жарқырап тұр. Маған сен жанып тұр. Қойш, бірді бас жал. А, келе жатыр әне. Тұра бер, тұра бер, тұра бер, қорқпа!
Арай, бара алмаймыз экен го. Бара алмайсың, ия. Эй, кашай кел, эй. Так, жайлап, жайлап жүгіре бер, жайлап, жайлап. Аналар әлі тұр екен, так, тұра бер, тұра бер, тұра бер. Пока тұрамыз, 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 кеттік. Кеттік, ашылды ма жол? Асықпа, аналар алға кетіп қалсын, асықпа. Жайлап, жайлап секіре бер, анау сен кәдімгідей жүгіріп келіп ұстап алмайды екен. Жаймен жүреді екен. Асықпа, тек тоқтап, ойланып, ойбай, мен міне алмай жатырмын мына жерге. Ой, міндім. Асықпа, келді анау. Асықпа, бірақ жылдам. Асықпа, бірақ жылдам. Не, ана тіп-тіке өтіп отыр. Иә, иә, өтеді ол. Ана қара, мына жерден не жарылады? Атымның бірдеңе. Иә, иә, өтіп қалады, бірінші баратқан адамдар. Походу солай сияқты, или мына жерден. Лава жарылды ма, бірдеңе де? Так, келе жатырмын арттан, нормально, нормально, келе жатыр, смело. Так, мына жерден былай секіреміз. И мына жерден де секіреміз. Мен осы жерде өліп қалдым ғой жаным. Осы жерде тесікке түсу керек міне төменге, ә? Иә, жоқ, анда. А, байла, байла, мыналар жақындама, қатты жақындама, шетпен. Максималды түрде шетімен жүру керек ана бомбаның. Так, мына лаваларды басып қалмау керек, походу. Мына да өліп тұр ғой. Так, асықпа. Ағаш, ой, ағаш сынады екен ғой. Йо, секіріп кеткенім қалай жақсы болған. Так, мен шет бермейік, бір-бірімізге микс бол. Әне, мен тық жіберді ғой. Йо-май-йо. Йо-май. Мен итеріп кетті, давай те өзің өт енді микс. Көрейік ал, қалай өтеді екен. Өз екен ғой, алдымда тұр шошып кеткен. Иә, иә, содан былай өте бересің екен. Ой, микс мені тығып кетті. Йо-май-йо. Давай, өтсе өтсін, көрейік ал, микс қалай өтеді екен. Өте алмайтын шығар, миксті көрейік ал. Мен, достар, мына жаққа барып көрейін. Қараңдар, мына жақта әркімнің машинасы тұр, менің машинам мынау ғой, міне биік машина. Осы машинамен келдік, ал микстікі ол мына машина ғой. Е, ана ирелең деген жерде анау айналып келе жатыр. Иә, айналып келеді сөйтіп. Е, мына жаққа да бара алмаймыз екен да. Жақсы, мен картамен таныса берейін. Миксінде сөйтіп айтып отыр, қай жерге келгендерімді. Ирелең дегеннен кейін бір бочка келу керек. А, мына давай вокзалдың ішін көрейікші. А, е, бочка шықты, бочка шықты. Шықты ма? Е, вокзалдың ішін қараңдар, достар. Мә, кәм, тамақ бәрін қойыпты ғой жерге. Базар жоқ, қара бургер. Қалай жейміз бургерді? Желінбесе не үшін қойған? Білмеймін. Йо-моя. Достар, лайк. Өлдің бе? Өліп қалдым. Ой, мә, айқайлады ғой, прикин. Ешкім өте алмады ғой деймін бақ оды. Йо-моя. Өліп қалдың ба? Өліп қалдым. Ой, шамалы екенсің ғой. Төменге қарай түсуге бола ма? Болмайды екен. Как играть дейді, мына жер жазылып тұр екен. Қай жердесің сен? Мен нені вокзалдың ішіндемін. Міне, мына жердемін. Қара. Так, аяқтайық онда. Мен өттім әйтеуір, достар. Микс өте алмады. Микспен бір рет өтейін деп едім. Мына жерде тағы да бірдеңе бар ма? Не қараңдар. Гараж ба, бірдеңе, иә. Енді қалай шығамыз мына жерден? А, обратно лестница тоже. Мына қара, мына Бразилиядағы не тұр? Мүсін тұр. Эй, таудағы. Иә, таудағы. Так, жүр кеттік. Мынау біздің Қазақстанда пойыз ғой. Иә, достар, осымен видео аяқталды. Пойыздың историясы ұнады ма, достар? Сіздерге лайктарыңды басыңдар, каналға тіркеліңдер. Сіздермен бірге болған мен және де Микс таң атып отыр. Иә, достар, қош сау болыңыздар. Давайте.